mamagin. Ano sa tugang na yain na napag-aking ka. Laalag sa di ka una kadawayan na napandala kaungangan sa di ka kapaawingan na kaiparano ka. Pagkatinong saragin ko bang maano na higilang kabayadan na inaw na maranong pagkataw kasaitan na udas ka sa gabong kaawan ka mararani ka tuman na kaano na natawang tahun tumalangay kapag ginawa itang kamu idatang pasing kamang tagakunay alangan dakong kamaguli sa kamangawatan sa tang ako nang kaisabi na sa sala ka walang bayong ilanong dandapay na kamangangilangayang akong mangkusa manisa na lang bayong nakabasa kagusto kaadaw nga patamanan sa lano na nasa kabuilang bayong tamanan sa lang kung kauna at pikil kaabo sa pulawan na pipiran na natambo soyanin sa alay lang una pinilang ko na natanang ko na narinibon sa bapon sa ladang kanadang kakatawi ikilit taba bagulugan na nabagoleng payan na ay kanidan dadapay na kabayo kakumambong ayala palang bayo kakili mga naikit namikili manasikungan na sakili mga naman ano na misula si malano na sa sulat alumang kung ipaperano-rano na sa agadapan ka lagi kami nagkansala at iparehonan kung kasamawatan kanugunan na data kapaganungi sa kiyagaling kakiki ang gaganay takon sa makayang alaminan na nanabalong kusang ilagirita ka pangalian ikuran sa kabuntalan katini ko pamamagat ang agulig bangode ko betung ka po sa lindosulan sa mga kabangosumim nagaralimita ka na daw gaydang pulong kalutabo palibo na sa titaya na sa gapal mundo na inisa
pisana biru tarogyom salalan sa panumbasin na idisun sa kadonan kagina kamay ito inaonay raan dakada na magusula dakada na mahamu raga kamaragan malagang na malagang tayong galing tawa malay batug ka payo magatay tang da adonale langian na dire magalang alang kaguni ang kabantay sumani sa namalano nabimbang ka upamana kagina kamay dan nadi kudan bagaimana neta awa amalang waktu di kupagilemu wanita wadi kasaligan gina une marano nakagena kanai selai mulau napirandam manalang agya dan lemang kila kali kena kali kalau kaki landa kaki dal kalayun katangari ta amasin sanan dulu ane musula pigawan na uma ka mammal Aku katiyong bukasay ladas Tatapat kagatagin na panakadi Kadan na pangdi Ringay sa kiyang galinang kananakaarela sa lalan Uwa na panali kudi kadanin sa kyapangalinong kang Kada sa abalang tanan na nakaginang kamay Yada nalipo ng kusaya dan suragin din ko panganong na naawon na ilmahalang sayangku akan tuli kaduatan
panganika ku Tuhan ida bunuh bayi bayaku kapangannya aku salila kaditamo kul subagi tapi mata isi badan aku yuku mata isi badan aku yuku tengah sabil bayu kang ku suka saya lapala bayu ke inilah sulata ku ke tandalu maade inilah sulata ku ke ono tandalu maade ayam api yang rakam pakam betade nako usiaku pakam betade ku batin ku batan tu pandai sadika pandai sadika atawang kakagina payu kane nandae pergi sa dawana mingana tasia bumbame gana take masih kekili ini bo nalene nolini paratan kila payu kali na obani ambila sabani pega bande satambilai ngadi bagalirine do sakia ganatan ne nai betasabantari betasabantari udah talak tingkah sudina rubatai pegang data sapi kirian ka alungan meya ban sai sao tuai da senang biya biya senang biya biya la sa sala kawaba muna ndali de ngare nending uba kabo kukia pendoyo kamo sakayu jambu jale bagi layan sadu sendiri kamawatan satanggang aku aku itindu senang bau sungguh lawan sapa aku intan satin dulu ku kami nunggalisa sada dengan tangga ku lu naik waktu karena ragu ini waktu karena ragu sudah ku omala kali ini pun aku kangen nak ini waktu kagara udah kuneng kaga nangati pikiran kali de mana adalah sulan adalah sulan sabab sagina uang kagina
taman sapaka tarumahan sa kenanganin napagane galing kelipatan niya kudang kakadina katawang ko ay akang gali ke mana malulaw galdo mga gampang tumilas panisong ko lang kanong ulang nunudan na tanan nakaipazaripang ubong sa kalidong na ginawa inawin maaral mundo